Assalamu alaikum warahmatullah. Rohingya National Education Board or torfóttun así añí Muhammad Anwar. Hás goríyore aijja añárar fúañr uggwá meheman asé, zibáre niki onora screen or mazé dekíte laiggón. Hom boicót mazé beca beci mehénot goijjé online ot de ar offline ot mazé héndilla añárar koumor fonná loiyóre. Te añára añárar báiyottún kessú dami hotá ókkol fúinnom, ziínoré niki añárar zibonot mazé, añárar muúmor life ot mazé zodi añára apply gorí dóite gele, bolke añárar muúntun uçí aiyédde fuain ókkolore zodi jiníc iínoré hoói dóite gele, añárar koum ókkol ar improve óibo, ar añárar language hoóde hín, hondilla zoruri hoóde jiníc iínoré buzí faribó. Ar añárar language foillé ki ki faida ókkol, ki ki benefit ókkol fa hoóde jiníc fottí ekka dare aijjar video uggwá mazé añára tulí dóijjum. Tóile onora añárar fúañre tákon. Tóile añára mehemanore dase estekbal gorí. Assalamu alaikum warahmatullah. Añára fari dóite gele, añára beca beci cúkuriya gorí, one añárar invite ore kobul gorí, uggwá dase koumolla ar zatilla buli dase, kessú zoruri hotá ókkolore dase añára onottú zanibálla buli onore invite goijjí. Foila cúrut mazé añára onor forisoiganore zanibálla sair, faro dóite gele bari cómot mazé onor forisoigan dibo buli añára acá gorí. Barakatuhu. Forisoigan dibálla. Ji, añár nam óilde Mastor Muhammad Tuha. Añí táki de óilde Camp 4, e block zibá hoó, Boretoli hoó de zaga iánot táki añí. Te añí Rohingya fonná hoó de ibáre 2021 ot foijjí. 2021 ot foijjí lotiyóre añárar mother language Rohingya fonná ibá azzon asé, fañs sát aijjó foijjonto así. Toi añí Rohingya fonná ibá 21 ot foriyóre, 21 ot lotiyóre Rohingya fonná ibá azzon asé, fañs sát asílam, aijjó foijjonto así. Assalamu alaikum warahmatullah. Beca beci cúkuriya ze onore, onor hom time or mazé onor forisoigan diyé de yíanolla buli. Añí ehón onor hañsé ek nombor ot mazé sual lagite saidde, one Rohingya fonná zibá niki asé ibáre hontú foijjíla? Naki online ottu foijjíla, naki offline ottu foijjíla? Ar hoñtte foijjíla? Añára fari dóite gele yíanore onottún zanibálla sair ze. Ji, cúkuriya hás gorí mastor onore. Ji, añí e Rohingya fonná ibá 2021 salor mazé foijjí. Toi Rohingya fonná ibá foijjí de añí online or mazé, offline or mazé noó, 2021 salor mazé beci online or mazé forafori accíl. Tóile añí yó foijjí de online or mazé. Tóile añí foijjí de uggwá añárar Mufti Hanif Rakesh sáfor uggwá student, forinna fua, zibá niki Thenghali Hakim Farar mazé táke, uggwá Ancto Zomaitto uggwá forinna fuar, to añí ibá online or mazé foijjí, 2021 salor mazé. Tóile añár ustador nam óilde Háfez Abdul Háfez. Tóile ibá yó aijjó foijjonto de Rohingya fonná ibá foraforir mazé asé. Toi añí foijjí de óilde añár ustad Háfez Abdul Háfez sáf ibáttu foijjí 2021 salor mazé. Tóile online or mazé foijjí de. Cúkuriya beca beci. Onottún añára iyóntu zainte saidde, one zottu Rohingya fonnáre foijjó, fonná ibá loiyóre one ki ki faida ókkol hásil gorí faijjó, añára yíanore zainte sair. Kiyólla hoó dóite gele añárar video soiyé de fúnoiya zetará niki fonná foribálla arzu edde tamanna gorer, ziín niki añárar dhoilla amam báiyain ókkol asé, hítara yó fonná foribálla muúmikká step ore barait fare fán goríyore, one fonná foronor baade, Rohingya fonná zibá niki asé, hás gorí ibá foronor baade tuñí ki ki faida ókkol faiyó? Añára fari dóite gele yíanore yó zanibálla sair onottún. Foronor baade beca beci faida ókkol faiyí. Ki buli hoilé, añí age Kuran hádisor mani no buzitam. Añí Rohingya fonná ibá foronor baade Kuran hádisor torjuma kitab PDF loi faiyí mottor fori saiyí, mani ókkol buzí. Ar Rohingya fonná ibá foronor baade ze jinis ókkol añí mani ki nizor dilor hotá kúliyóre oinno zubanor mazé lekí buzái no faittam. Tóile añárar mother language Rohingya fonná ibá foronor baade añár dilor hotáre kúliyóre buzái faittam lekíyore añárar Rohingya zubanor mazé. Tóile aró beca beci illa faida ókkol faiyí. Ehón hádis wagaira, Kuran Córif torjuma wagaira beggín baáre zargói. Tóile Rohingya fonná ibá foriyóre beca beci faida ókkol añí faiyí de asé, ar cámne yó faiyum de yó acá asé. Tóile e Rohingya fonná ibá foronor baade añí aró faida faiyí de, añí Englishor word ókkol no buzí de ibá, añí uggwá en software faiyí Rohingya fonnar mazé, Englishor mazé word uggwá no buzír, Rohingya dictionary mazé góliyóre Englishor word ibá lekí dile Rohingya fonnar mazé añáttu mani bañdí de. Tóile Ílla aññí ze word ó no buzítam, íba aññí Rohingya dictionary góliyóre word or mani sai faittám. Tóile Rohingya ónna ibá foranor baade aró becá becí faida ókkol, faida asé. Toi sámme yó faiyum de yían acát así. Toi nizor koumi zuban, nizor mother language ibár máze ze honó ekkán jiníc no buzí de nái, fottí ekkán buijjí. Tóile ar nizor koumi zuban, nizor mother language ibár máze fori fori zaile mottor aññí mani buzí zargói de yíanolla aññí bicí kúci óiyi, hásge añáttu abar dubara mani fusár luwa no foré. Fori faille mottor onegane mani buzí zaigói aññí, mani hoit fari yíanolla aññí bicí kúci óiyi hás gorí. Tóile ar añárar mother language ibár máze, Rohingya zuban ibár máze fori faille cúdu mani onegane buzí zaigói. Tóile bicí faida óilde yían ze mani añárar Burmese English or máze fori faille abar mani no buzíle ustad dóriyóre mani yían cáñgora foré, otóba honó uggúa zana de maincóttu zaiyóre abar mani ibá fusár luwa foré. Tóile añárar Rohingya zubanor máze fori faille mani añár zuban onegane buzí zaigói. Te hás gorí ebbe boro faida óilde yían. Cúkuriya ze onoré becá becí. Aññí onottún iyóntun arekká jiníc ore zainté sair, kiyólla hoódde gile one hoiyó de aññí lamba cómoi dóri Rohingya fonná loi mehénnot gorír ar foráiya aiyír, ehóno forát así. Te hé hísabe one foráiya de ele, zettólla zodi ki tuñí forá cúru goijjó, hé, ettólla tiyóre hodún fuain ókkolore one certificate diyó. Tar mani hítarattún kaida kitab furai giyé, híndilla ek kelasor kitab furai giyé, online ar offline or mazé. Ar ehón no foijjonto one hodún fuain ókkolore foródde asé. Yíanore yó zainté sair, ar foródde héen asé. Te hé hísabe tuáñttún becá becí student tákon sa. Te onottú hodún anik student ókkol asé, ar one ed asé, ehón hodún anik fuain ókkolore fonná forór, yíanore zainté sair. Hás gorí iyóntun borai gorón sa añárar báiyain ókkolottún. Añárar koumor híndilla ziín niki youth ókkol asé, itará ed asé, ehón rottot mazé Rohingya fonná forónor baade asé, oinno oinno cót cót student ókkolore fonná forór hoódde jiníc yían onora fúnito laiggón. Yíanolla buli añárattú borai gorón sa. Añárar language ot mazé añára dhoilla bodhoilla jiníc ókkol lekáleki gorí fari, ar huáhui gorí fari, endilla kobita ókkol, endilla cehér ókkol, endilla history ókkol, endilla Islam dormor babote añárar hádis ókkol ziín niki asé, Kuranor ayat ókkolore de asé torjuma gorí fori fari de yíanor mazé añárattú bicí borai gorón sa. Ji, becá becí cúkuriya hás gorí mastor sáb onoré. Toi aññí Rohingya fonná ibá 2021 salor lóti forát así aij foijjonto. Yar baade añáttun Rohingya fonná ibá cíkka de 500or uore óibo, 500 plus óibo, añáttun Rohingya fonná ibá cíkka de koumor fuainde. Tóile ehóno forát así hoóde, añárar Rohingya language ibá aññí offline ot forai, ehón online ot forai. Offline or mazé ekkán community center ot, community ekkán school ot forai, ziyánor nam BG Plus. Yíanor mazé 250 háñsa fuain asé. Éçe aññí Rohingya language or class gorai. Yar baade online or mazé yó añáttun 12 háñsa group asé. Ziínor mazé niki añárar Rohingya language or class gorai de, Rohingya language or sobok tuli de online or mazé. Tóile 2021 salor lóti aññí fonná forát accílam. Tóile añáttun 500or uore fuain fonná foriyére, mane ki, kaida kitab ibá céc goijjé de asé. Yar baade ehón foijjonto de offline or mazé 250or uore student asé, online or mazé yó 12 group or mazé 100or uore kitab de student táibo. Tóile ar añáttu foriyére ziín fuain kaida kitab foriyére certificate loiye asé. Tóile ei iíne éçe becá becí mastor ókkol asé, becá becí úzur ókkol asé, ar becá becí illa honó Burmese English no foré de illa manúic ó asé. Tóile becá becí manúic añálla, mane ki, contact gorí aiccé, mastor sáb, aññí azi age hádis wagairár mani no buzítam, Kuran Córif ókkolor mani no buzítam, azi onottún fonná ibá cíkiyére aññí hádis wagairá, solombor wagairá kitabottú, PDF ottú sai saiyére cíki farir. Kuran Córifor mani aññí Rohingya fonnágin fori foriyére mani zani farir. Hás gorí becá becí cúkuriya, hoiyére becí báiyain hoi aiccé de asé. Toi ar añáttun fonná foriyére bout úzur ókkol Kuran hádis lekér de asé. Añáttu fonná foriyére bout mastor ókkol tarana wagaira, ceér wagaira lekédde asé. Ar beca beci student ókkol asé añáttun, illa Rohingya zubanor mazé dictionary lekédde, uggúa bidecór mazé uddúa añáttun uggúa fua asé, añáttu fanná hoijjé dé, software bana dictionary lekédde dé. Tóile illa bibinno dóronor student añáttun asé. Tóile ehóno foijjonto óde forafori zari asé, offline to, online to. Beca beci cúkuriya ze onoré. Tóile añára ehón last ottún onottú zaniba de saidde yián óile, haida kitab ókkol zein niki asé, Rohingya fonnar kitab ókkol zein niki asé, íinoré manúic ókkole interest goríyoré, mane beci important buli mone goríyoré de asé, kina kiniyoré loiyoré foribálla saádde héen asé de asé né? Endilla kiniyoré forot torodde héen asé de asé né? Kinibálla uggúa arzu tamanna gorón uggúa, kiniyoré forodde héen ten ki asé né? Onottú honikka kina táiye de héen ten asé né? Ar endilla bazarot mazé, kempor zaga ba zagat mazé endilla kitab ókkol besede de héen asé né? Yiánoré añára fari de gile onottún zanibálla sair. Beci beci cúkuriya hás gorí mastor fanore. Mane community sóal linore dóri dóri koumor hañsé juwa fori tuli dóri Allah onor hañsé beci beci cúkuriya. Ji, beci beci zagar mazé kitab mane ki en hodún manúic asé, online ot forai diyére, picá di din mazé gura gura huruf añára eddur sóge hom dekí, bosé dórar mikká óigiyoi, elóm cíkito mone hoór. En hoi hoiyére añártu kitab kinibálla tiañ loiyére bout community r manúic, bout student ókkol aiccé de asé. Ar e kitab iín illa bazar bazar mazé bisedde nái. Tóile kitab iín illa board ókkolottún loi zai, board ókkolottún loi zai fare nize foribálla saá de en óile. Tóile illa beci báiyain ókkol, beci student ókkol hoi aiyé añáttun, mane ki mastor añáre ekor class or kitab biso, duiyor class or kitab biso, tinor class or kitab biso, añáttun beci foitto mone hoór. Tóile añáre beci Rohingyar history ókkol, Rohingyar culture ókkol tuli dóijje bóli añáttu beci saito mone hoór. Te beci beci báiyain ókkol, beci beci student ókkol hoi aiyé kini lobolla. Te illa aijjó foijjonto bazar wagaira, duan wagairar mazé bisede dur, mane ki no, tóile illa board ókkolottún loi zai fare kitab ehón. Toi community maincé kini kini loiyére foredde asé. Community maincé kini kini loiyére beci beci asé foredde kini loiyére. Zilla niki añáttun góror mazé uggúa class goré, hodún hoicca hoicca fuain. Íine nizor tiañ di kitab kini loiyére fanná foredde de. Duiyor class, tinor class foredde de. Hoicca hoicca fuain añár górot class goittó aiyé zuhuror baade. Tóile illa ziínottú niki koumi tan asé, koumi elómor ador muhábbot asé, ítara nizor tiañ hóssa óileyo tiañr uzu no sai, nizor koumi elómolla nizor tiañ di kitab kini loiyére offline ot otóba online ot foredde beca beci asé. Ahírittún, ebbe cécottún one añára Rohingya community re, Rohingya fonná ibálla ki hoibálla son? Bolke onor fuaijja aijja ókkol, onor faijja ókkolore Rohingya fonná ibár mazé one ki ki faida ókkol faiyó? Ar yiánoré añáráre zanai dibo buli acá gorí, kiyólla aró bout báiyain ókkol táigiyoi, endilla añárar fonnáre no foriyóre de asé, oinno oinno rastat fori giyói, tará fonná foribálla tori rasta lot no far. Ar tará hon hon torika loi fonná foribálla mumikká kodomoré barait faribó. Hás gorí iyóntun aññí ekkán jinísoré hoói di, onora ze honó uggúa báiye ar bone zodi endilla Rohingya fonná foribálla sóo de gile, añára hámica koumi fonnár boardot mazé maiyafuain mastor edde ar morotfuain mastor ókkol online ar offline duni dormiyanot mazé dine edde raite mehénot gorí ar fonná foradde en asé, mahana tiañ foicá sára. Onora ze honó giyé sóo de gile mahana tiañ foicá sára fonná fori fariban. Ar ziín niki iyóntun ekkán jinísoré maicábu hoiyé de, híntun aññí yó thaniyóre hoité saidde, ziín niki kaida kitab ókkol asé, kitab iínoré mahana tiañ foicá sára koumi fonnár boardor torfóttun diya za, fuain ókkolore foribálla, ar añárar community r maiyafuain ar morotfuain fottí zone foribálla buliyóre. Toi onora zaga ba zagat mazé fúnodde ar dekódde héçe bútore koumi fonnár boardor torfóttun iskul ókkol, madrasa ókkolot mazé, ebzohana ókkolot mazé, private center, mottof ókkol, inor mazé fonná foribálla kitab ókkol diyat asé. Añára zaga ba zagat mazé, kempot mazé zai zaiyóre de asé endilla kitab ókkolor manúic ókkolore de asé, kitab ókkolor buliyóre, kitab ókkol dedde ar entánoré lodde, fuain ókkolore hon hon torika loi foradde, jiníc ín beggúnore añára onorar muúntu tuli dóri. Tóile añárar maicáfottú ehón ahírittún añára yíanoré zanibálla saidde, ziyán niki añí onoré hoitó saidde hoitó gile, onor añárar komiunithiré, onor fúañijja aijjáre, bólke onor faijja aijjáre, ki hoibálla só Rohingya fonná ibálla bóliyore. Onor ahíri mesejcánoré añárar komiunithiré diba bóli añára acá gorír. Ji, beca beci cúkuriya hás gorí maicáf onoré. Ji. Toi añár torfóttun hás gorí fura Rohingya koumoré ar fura komiunitir maincóre añár torfóttun e hotágan hoitó sai, añárar e koumottú nizor koumi báca asé, leká nái. Tóile yián ekkán añárar dhoóñr bodda komzuri. Tóile añí fura Rohingyare, fura koumoré yián hoitó sai, fottí uggúa zatottún fottí ekkán báca asé, zar báca tattú, zar leká tattú, fottí ekkán decót, fottí uggúa koumottún báca yó asé, leká yó asé. Tóile éilla añárar Rohingya koumottún báca yó asé, leká yó asé. Kintu añárar komzurir zoriya, añárar alcíyar zoriya, añára íba torki no nizai ar age, ar nize no cíki, no leki. Tóile añárar komiuniti maincóre hás gorí ekkán mesal dile buzá zai. Uggúa maincóre holla no táile zeilla niki siná no za. Tóile uggúa maincóre siníbolla bóli holla zeilla tákon zoruri. Éilla añárar koumoré Rohingya hoi foriso diyére sinno dite, Rohingya hoi foriso diyére sinno dite añárar Rohingya bácar leká tákon éilla zoruri. Kiyólla bóli hoilé Bangalittún Bangla báca asé, Bangla leká asé. Pakistanottún Pakistani báca asé, Pakistani leká asé. Éilla Cainattún Caina fonná asé, Caina leká asé, Caina hotá asé. Éilla añára Rohingyattúno Rohingya hotá yó asé, Rohingya leká yó asé. Éilla añára ínere yar age torki no gorílam, no lekílam, no cíkilam, yíanolla bóli éilla niz tágil goi de. Tóile añára Arkanor mazé cúzuk no fai. Añárar zubani báca, zubani leká ibáre torki goríbolla zalem Mog Bormá koum ine añáráre sibot lakkíl, zulumot lakkíl, añáráre honó ekkán goríbolla cúzuk no dil. Tóile aziya añárar Islami dórmor bái, Arkanor tú hodún zulum háir aiccé de koumoré sáhara diyé, sáhara donor bade añárar koumi báca ibáre torki goríbolla, añárar koumi báca ibáre social midiyat, górot, oflainot, onlainot, social midiyat agagura tulí dóribolla ar cíkibolla cúzuk diyé de yíanolla beca beci cúkuriya hás gorí Bangladecor sorkaroré. Añáráre Arkanor Mog Bormá koume cúzuk no de añára torki gorí no fari. Tóile aziya añáráre añárar Islam dórmor musolman báiyain tane, musolman báiyaindór tane añáráre aziya Bangladecor sorkare, Bangladecor pablik maincé, fottí uggúa báiye honódin añára Rohingya fonná ibá foródde eçé bada no de, ar sorkareyó honódin bada diyé de nái. Tóile añáráre cúzuk diyé de, cúzuk faiyé de thaimor mazé zodi añára cúzuk hára felai, añára ar no faiyúm cúzuk. Tóile añárar e thaim ibár mazé zodi añára añárar koumi zubanoré zodi torki no gorí, añára ar torki gorí fariyúm de acá nái. Yíanolla añí fura koumoré, fura Rohingyare, fura komiunitir maincóre añí yíanor hoitó sai. Foila mesal di fán, añárar uggúa maincóre holla no táile zeilla niki íba honnó manúic siná no za. Éilla añárar Rohingya koum hoiyére foriso dite, sinno dite, añárar Rohingya báca tákiyére leká no táile éilla holla sára maincóre sinno diya hon óibo? Tóile uggúa manúic holla sára manúic zeilla niki sinno no fa, éilla añárar Rohingya koum leká sára Rohingyar sinno dile sinno no faibó honódin. Tóile uggúa maincóttun zanoddo holla tákonnán zeilla zoruri, éilla uggúa Rohingya koumottún Rohingya hoi foriso dite, Rohingya dabi goitté, Rohingya zuban, Rohingya leká fora iín zanonnán éilla zoruri. Te Rohingya koum uggúa forisoy dite hámaka Rohingya koumor báca leká táka foronnan zoruri. Toi onora fottí uggúa báiyore beca beci cúkuriya, añárar bidiyore saidé onlai. Ar añárar mastáfore beca beci cúkuriya, mane komiunitir sual ókkolore dóri dóriyore juwabore tuli dóri onlai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Koumi fonnar boardot mazé ar kimoti somottún, hotún somoi nalai ere dase nizor zatillai, nizor koumollai kessú message ókkol diyé de yíanollai buliyore, hás goríyore Rohingya koumor mastor ókkol ar moulovi sáb ókkol, añárar dhoilla amam báiyain ókkol, añárar bóinain ókkol. Hás goríyore añárar language añárattún beca beci zoruri, añárattún oinno zonor udáijja fonna loiyore hotodin foriyum añára. Añára nizere nize dóro óito sá dóitte gele oinno uggúa kúñça dóri, oinno uggúa manúic dóri tuñí honó ottót mazé strong ói no faribá, mojjut ói no faribá. Tar mani oinno uggúa dusra language foriyore dase nizor koumor hémmot gorí no faribá, nizor koumore dase faida zeddur foóñsaite fare eddur foóñsait no faribá. Añárar community loi añára bála gorí, añárar community re zodi añára strong goitte sai dóitte gele añárar language ore fora foribo. Hétolla añárar koumi fonnar board hóde iyó goiye hámica nizor koumor elóm loiyore dase mehénot gorí, nizor koumore fonna foraibálla rasta ókkolore ar torika ókkolore dahái diya dase onora fonna foribálla step ore baron. Añárattún maiyafuain mastor híndilla beca beci zagat bokkolor mazé online ot fonna foradde híndilla maiyafuain mastor asé. Uhá tok Báiccún Sóror zobinor mazé zodi ze honó báiye ar bóine zodi school ókkol, madrasa ókkolor mazé, private center ókkolor mazé fonna foraibálla sóddo gele Rohingya fonna ibá becók onora forait faribán, koumi fonnar board or torfóttún ere kitab ókkolore foóñsai diya zaibo. Aziyar interview re dase eddur mazé céc gorí di. Hás goríyore onora video sóiya de fúnoiya beggúnore koumi fonnar board or torfóttún tehe dilor sáte cúkuriya gorir. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.